Қалайсыздар, достар, сіздермен бірге мен Нұрас және менің қасымда Майк Миллер және де Сэмпл. Біріншіден, like some. Екіншіден, go. Достар, бүгін біз CS2-ден Майнинг ойынын жалғастыратын боламыз және бізде осындай керемет картада бір, короче, нет, нам. Нома? Пещера. Жоқ. А. Нома? Египетский бір зданиялардың ішіндеміз. Маньяк бізде Сэмпл, вы уже шығайын деп отыр, қайықтан шығады білмейміз. Қайықта ол вообще? Білмеймін. Сендер бұны CSGO деп ойлап қалдыңдар ма? Жоқ, көрермендер, сендер бұны бадминтон деп ойлап қалдыңдар ма? Білмеймін, шалын шығады деп білмеймін. Кишканың ішіне кіріп кетті, кишканың ішіне айырып кетті ғой, бір кейін. Білмеймін, қайықта барамыз? Нау, өзіде. Өзіде таппайды ғой Сэмпл бізді. Неге? Жерде адам баласы да болмайды. Е, но не кишка бар, толып отыр. Нарас сияқты бірдеңе бар. Жаңа мен байқамай бір тыпқа кіріп кетіп едім. Ес смело жүгіріп жүре берейік та ол естіп жатқанда жоқ. Е, мынау үлкен ғой. О, ай, что да слышу? А кетер да кетер. Бұл екі жаққа қарсы Нарас. Э, лақтырма, жоқ. Тәшіле билерді артта келе жатыр. Павишка дейді. Павишка. А, нормал. Миллер, Миллер, маған қарай жүгірш, Миллер, маған қарай жүгірш. Мен комнатама кірш, нақтағы. Миллер. Маған қарай келсін ба? Кір, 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 кір. Қаш, ай, қаш. Ану, климге қарай кір. Таппай қалды оны көрді ба? Али қымдар е? Еба! Ебана, бана, ебана. Ебана, ебана. Ол жеге қалай кіріп алдың? Бана, бана, ебана. Анақта жаңа қашып кеватқанда тыпы мен, шығайын ба мен? Я, дәл алдымда жоқ болып кеттіңдер ғой сендер. Сен астыда жүрсің ба? Мен дәл сол телепортқа кірдім, бір кейін. Өзір кетіп ба, сен басқа аяқтасың. Жо, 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 дәл телепортқа кірдім сол. Миллер. Мен келатын. Мына комнатасың мен сен. Мында, мында. Артқа қарап жүрдік. Оба, оба қарап жүр. Қаққа кірдім? Міне, мында келдім, мына жақта, мына жақта. Кеше былай жүгірдім жаңа. Сына, міне, міне. Мынаған қарай секірші. Секір де әрі жүр. Так, что-то слышу? На, ну, ну. Шығайық, шығайық. Шығамыз, а? Кеттік. Екінші жерден шығамыз, ойымда мақи. Мынандайларға бүйтіп кіріп кетсең болады екен. Айя! Доля воровская! Айя! Но не үлкен карта ғой. Мынау вообще 8 минут кетті. Мынау 8 минут кетті ғой маған. Ұстаямыз. Ма 5 минут қалмаймыз а? Братан, сен бүйтті. Сен вообще 8 минут. Шығасында бүйтіп қайтты. Да? Сэмпл, біз есіп тұрсың ба біз? Міне, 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 міне. Е, күте тұр, күте тұр, күте тұр, күте тұр. Артық айтып батын. Күте тұр, күте тұр, күте тұр. Мен зуб берем. Слышал, да? Е, сендер, екінші таждасыңдар ғой. Камона кетілер. Еба. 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 Екінші таждасыңдар ғой, сендер. Бірінші тажға шығу отын рас. Сындай ма? Ана, лоқ қылайықта. Сен тұра бір, тұра. Қайықта кей, бұдай кей, бұдай рас. А, барам, барам. Бұдай кей, рас. Еба, кайф қо. Қара, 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 кеатр ол, біздің алдымызда қасын, қосшық мен кеатр ол, қара, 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 Е, пышағыз бізде Сэмпл дубой. Пышағың бар ғой, өтпей қалсын, чёрт. Қайрап атқансың ғой кәдімгідей. Пида, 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 жазы пида. Расты в белом платье два, твоих обятих три. Ну, мен алдық кетті, ору специально астыға түсіп кетті деп ойлады. Сучка, ты где? Е, мен үшін мен астыға түсіп кеттім ғой, тупой. Свинья. Свинья, ё-моё. Эй! Эй! Нара! Сэмпл, нагара! Екінші жам! Аяқта? Бана, құзыққа кірдің ба? Жоқ, оңға жоқ, оңға жоқ.
Ошо де оңга атки. Ане. Ане. А, бол, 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 бол. Дей, лақтырмай қо. Мой, мой. Что? Ош! Мелер көрдің бе? Ну, олдың бе? Ты меня бежит, типа, ты кешек под троу. А вот тебе кешок. Не, мало, еще не, бля. Шрал мой рот, симпл. Симпл. Ага, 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 ага. Я бы хстал кан бежит. А, о. А, о, о, камера, о, о. О, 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 камера, о, о. Hello, man. Знаешь, именно. CSGO деп ойлап қалдым ба дейін дейсің ба? Бағанағы жер қай жақта? Миллер таппай жүрмін. Сол мен дейсің. Тала, тала. Тала, тала. Тала, шанс бер. Ей, өлтірме, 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 өлтірме. Жер бұл нәрсе көрсем. Өлтірмей қой, өлтірмей қой. Жер көрсем. Мен өлтірмей қой. Боласа мені өлтіріп алып, ана өлтірме. Ей. Давай. Өлем ғой. Өлем ғой дейді ба? Ба, сен балдап қайттың. Тадыр, тадыр. Неге кірдің ол дейін? Прыжок, верей. Прыжок. А, ты где? Ты где? Осса, осса. Так, осса, да? Ах, салхом бы пораться. Осса. Ааа-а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 а
Ником пришел, тема. Да. Ну, мощный гардеген, да? Я на где-то толгу задам бы у него грекки на. Я ангара, ханчарды гара. Кичишеу! Эй! Кичишеу! Кичишеменес. Кичишеа. Ния. Нагара, нагара. Лупы-лупы. Тадар, менен... Менен гид. Менен гид. Менен гид. Тадар, бізді талай қызға жоу. Трайп ми. Та қайсыма соқаткан. Күлгенің. Ана телепорт қо. Но лавиш. На-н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 а
Ламанлазер, да, секунда. Сходу рэп пока что? Сулу, да сэнэ, билип тронэнэ. А, мы с массовой джеймсэ, да? Изи, бля, сёрма. О, кикер. Тюва! О, о, керемет, керемет. Курва болды. Керемет, керемет. Менен, ену, хажерден чықасын, ребят. Э, ну, а, нара, нара. А, ну, стена кем. Я мно, стена кем. А, мно. Не надо его легко полдындар, ма. Теперь сразу айтынар, бір ма, екі ма, хажердесінер. Мен ба? Жигитче. Бегукче. Бір, екі. Миллер? Миллер? Не? На, есіп сұрма, біргіш. Қайықта келейін. Мен пшақ табатын, не істотсын ба? На, екінші таж ба? А, жа, бірінші таж, на. Қойш. Бірдесін ма? Е, е. Мен екі де. Е, е. Естіме ат. Не, не, не. Қай жерде? Не, мен пшақ бен ұрып тұрма, естісін ба? Чорт, кешір ағады, кешір ағады, чорт, жұрын раз қапар. Аквел, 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 смел алып көл. Міне, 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 аяқта көріп тұр, міне. Брат, бірекей, қалай сен шешіптен келді? Мен аты, тұқылатын зат, іздеватыр ғой. Шаш көп тұқызым. Ема, ұрып кез, болды, дұрасты апармай болды. Бірінші таза кеш, бірінші таза кеш. Дұрасты рестарттер болмайды. Тұқылатын зер, іздеп тұр ғой. Анды шақ жас еді күдік деген шақ жас еді. Жамба қырсан отырған. Мені мені ұрматын. Естіпсің ба, Миллер? Жоқ, естіпсің жоқ, бірақ мен білем сен қалай тоғыл керекен. Да? Так, Чемпион, мен арыш экранды. Е-е-е. Дәл барысын, оны қарай бұрыл. О, бәрін айтып бер оны. Айтыр, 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 смел айтыр, ә Бірінші тазы, бірінші тазы. Тиха, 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 білемі. Міне, міне, міне. Ах, бар. Көріп тұрған жоқ сұлсың? Көрдің бе, естедің бе? Көріп тұрым, көріп тұрым, көріп тұрым. Шыдай тұрым. Көрмейді олай?
Жасасын. Көрмейді ол. Бірақ дайындама сен. Маған көрмейдір. Қара дәл тауып барам қара. Слышты? Навы, нәхан, набет кегіл, набет кегіл. Міне, міне. Нәх. Алан құлты. Жоға ішін мен ол набет деге ол. Көрттіма мен мейлер? Қаяқтасын. Міне? Қайс? Ей! Ей! Тұқылмай қалды да қатса. Қой шығақ. Шықсым ал. Ей! Қалай нау! Ей, ууууу. Флешкінде, бір жеріңе тұғам қап флешкінде. Ха-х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 а-
Мняха. Миллер застрял в ящике и... Да, было мескин, было мескин. Осындай, осындай, дәл осындай, коробка ваше. Жо, жо, жо. Жо, шын мен алдап тұрған жоқ мен сен. Миллер застрял в стиралке, нұрас пришел помогать. Ай! Номеле. Не, не. Город, не. Черт. Ходячь. Ай-яй! Надоело! Вот убегаем из... Болдым, мы доедем, черт. Канал қалып бір жеге. Я таппай қалып сен бір кейде. Ева канал қалыпты. Оу! Ачыған қал. Не деген тема, ну? Ну не, бұрылыс, бұрылыс бәріш. Тимал жатыр. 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 Робка бір. Черт, бол, енді кешірім жоқ саған. Жаңа үшін кешірім жоқ саған. Кейді жаңа кетті. Емесе, кешірім жоқ. Кешірім жоқ. Нан, нан. Бе, қайта шапу омен. Болды, көрдіңді айрам. Болды, болды. Болды, болды өзі, болды, кешірім жоқ. Болды, болды. Әңгіме жақын. Ева, та жамасыз патр. Сен смог лақтырсам бар ғо? Артына түсінен, ұзарып бара тұр ғо. Болды, Миллер, қойдым. Кара алмай қалды. Вода, бейді. Карта қайда? Карта қайда? Карта жоқ. Ева, адам, алаңыз та келді тұр. Теген жоқ, теген жоқ. Плашки теген жоқ. Сен не алып көмектес отсын? Ғы-ғы-ғы. Чоп, мә, көтін бас шығасын енді. Деді сай жамалы жөрі. Үшісім ұйлақ тұралайын. Көтімді аштып, аштып, кеп. Мә, саған, екеуіне дедім. Сен бұл анай жарғат тақалып түйдетті ғой. Зіп тұрмын ғой мен деген адам. Ана, білесің ба? Природада жүретін музыканы қойып қой керек сен. Адам ба? Қиял болып жүр ма? Сөйтіп жүр ғой. Қасқа дейін шифтпен бардың ғой. Давай, Миллер, ауысың. Шифтпен даган жоғарғансың ғой. Ема мен тема жер табылдым. Жемен қашқансың ғой. На екеу маған план құрайын деді ғой. Видео толып қалды ұрады. Тұрма, екінші саш көтерілші тұпой. Алы шықты, айын дейсі, емейдің. Шықты, қаш. Екінші саш көтерілді, емсен бұл.
Бірінші сөзі жүр, шифтпен. Қай қоғамтасың, спальнида, детскейді, залда. Баспалдаққа жақын көтеріліп кәтір екен. Мә, ол баспалдаққа, на, жаман ауышатын қарда ғошы. Ә, көтеріші симпл, айналайын. Кәті ғо? Айтып қойам бәрім. Айтпай. Айтпай әді. Мен сен айтам. Айтай бір маған бір. Сен мен қарттам. Сен Қаш енді екінші тарға қаш! Екінші тарға қаш сын бұл. Нұрас, жеш, пожалуйста, адаға апарап. Екінші тарға апарап. Тубик әгіріп тұрға екінші тарға. Екінші тарға апарап. Прямой жол апарап. Көлетке апаратын прямой жол апарам. Давай, давай. Рудный, кимеш, а? Жүр, жүр, жүр. Көлетке апаратын прямой жол апарам. Артпен қашпа, арттан бір оқтан өліп боласың. Я, білем, білем, білем. Берген. Еба, мен құлам шекылдау деп бірген? Он не қатысы ба? Апаратым, апаратым не? Ено, үстінге тажы тәккен ол? Да? Ойнатады, ойнатады деп раз? Жо, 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 мүле, мүле. Кәр, родный, дайын болы ема? Қазір дайын болы, е? Я. Е, қайда? Ей, ей! Сүр, апаратым ғой мен сен деген ұратсын еді? Сен Миллер ерде басып қойдың сен? Жоқ. Ерде басып қойтты бұны. Жоқ. Екеумізде тұпа кетті тұпой. Сингитажда ол деген. Еу, көтінде сен бұл қаз. Жүрдес. Серьезно апарам, серьезно апарам. Қаз жанамды алдап кет, болды, шанс жоқ саған. Мына сингитажға қалай мінеді? Йо, майо. Білмеймін, білесің. Андай ма? Көтенне өз жақта қалған кезде. Шеққарының ішім ану? Симпл шығасың ғой ға, оңға бұрыл, Симпл, оңға бұрыласын. Еле, бір нәрсенің ішінен біз ақ бұп барадық. Оңға бұрыл, оңға, оңға бұрыл. И сол жақта паласқа кір, сол жақта паласқа. На аңғыр деді саған, е? Ама аңғыр жүр! Өзім сдавать етпейм мен деген? Мен сені сдавать етпейм. Сол кезде несесің. Тупой. Анау, дейді бас жүрді, мен аппаратыр едім, пайдей саған, серьез айтам. Эй, тұпыны бас жүрді, анау. Пайдей, серьез айтам, эй. Эй, болды, өшір үніңді. Эй, мен аппаратыр едім, пайдей, анау, бірі, жақындап тұр, жүр, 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 аппаратыр, аппаратыр. Аппарат, аппарат, жүр, аппарат, жүр, аппарат, жүр, аппарат, жүр, Я какой-то расход зима. Брат, какой. Болда, болда, симпл шанс. Зимпл. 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 Берге, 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 берге. Куйте тұра салғаным. Ой. Надо я Миллерді көрем. Миллер айда. Миллер, я знаю, что ты здесь. Емана Кудине, ты раз был, да, как захожу? Виргель, Виргель, пишак. А, не, флеш клап, если тупой. Миллер, көрдім ғой, мен жаңа соңына қарай. Да, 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 все, мұздай жақта жүрсің, в общем, мұздай жақта жүрсің. Да? Да, да. Жерде ма? Бұл, кешка деген ішіне жүр. Я мына чёрт екен ғой мынау. Кешка, не ол кешка? Миллер? Не? Жақташ? А? Жақтасай? Я естілмейді саған деген. Картан, ана бұрышында жүр ол. Екінші тазда жүрсің, а? Мен бірінші тазда мынау. О, естілді. Кен? Екен бір этажда жүрсіңдер. Кен? Өтірік кен деме, естілдім. Жүр жоқ, жақты, естіген жоқ мысың, серьезно? Мен нұрас астыда жүр. Жақташ? Міне. Дегі ой лақтырдың ғада? Е, сен ше. Мен ба келетін?
Тәлісінде осын. Тәлісінде осын, сұялы өте білет. Кән қайтыр лақтыр? Қай өте білет, екеге? Ой, е. Көтін қыс қалды. Ау? Көтін қыс қалды. Екке қалай өте біледі? Білмейсім біле. Ой, қиын оңдар қалай. Тұмай қарсыш? Әй, ой, қарсыш тұрады. Қақырайын. Қақырайын. Ева, талғасы өткінде тойша. Болды, көйді құсам үш жерде мен. Жарға қарып келатыр ба? Брекинг, нұрыс, қасыңа кетсем, жарға қарап түсім ғой, брекинг, қашамыз ұтып шығып. Ева. Не қашыңыз? Ана қашып кетті. Хайуан. Не ауша қасыңдам, ау менің? Мен қасында не ашыр нұрады, зипылғым нұрады сөйгім, зипыл! Дива! Не ашыр, айтшы зипыл қасында мен? Дива, қашып бұратқында. Опа, сегіріп қойды. Өш! Өш! Мау! Мен бірақта кен қолам. Басайдал қып, басайдал қып. Бері кел! Ол барты қарап жұрға. Болып тубик. Бала да мен үш жерде өлдіріп едің. Ескін алда тұр, ескін алда тұр. Роды... Мал, айтпа көтін қыз. Тағы екі соқ бір жүрсет, айнал-айнал өткеті көт. Жігіт чекен ұрасын. Келін, келін. О, көрімге жоқ. Шық кетті, шық кетті. Есік талды, шық кетті. Есік талды тұр. Өйсі, өнәші деп-деме барып жатпа ешқандай. Ай, құрыл. Өзім қос секірген. Мен телепорт іздеп жұмын. Телепорт жақ бекен әншінде. Казек қота, аза казек қата ғатын жерге. Мен телепорт салқа өм бағадам. Йоу, достар, осымен осы жерден видеомызды аяқтаймыз. Сендерге ұнасы лайктарынды басып кетіндер. Осы картаны тағы да бұйырса кейін тағы да түріп қалуымыз мүмкін. Өте керемет карта екен. Сендерің болған алтыбаған фемили сэмпл, Миллер мен Нұрас, алдавайте сау олдар. Пакули всем, рахмет давай. Гуд, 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 гудынай. Бірден гудынай. Халдингді әрі қой, пешкам ел бері қой, не ба? Шөп, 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 гуд.